Des plantes qui mangent des insectes? C'est assez troublant, non? Mais comment l'évolution a-t-elle conduit certaines plantes à devenir carnivores? Accroche-toi, la réponse est passionnante. Le problème initial, ce sont les sols pauvres. Tout commence dans des environnements extrêmes. Les plantes carnivores vivent dans des sols très pauvres en nutriments. Des nutriments qui leur sont essentiels, notamment l'azote, le phosphore. Pour survivre, elles ont dû s'adapter et trouver une nouvelle source d'énergie. Pour s'adapter, elles ont élaboré des pièges ingénieux. Au fil des millions d'années, certaines plantes ont développé des structures uniques pour piéger leurs proies. Par exemple, les Drosera utilisent des gouttelettes collantes, tandis que les Nepenthes et leurs urnes capturent les insectes qui tombent dedans. Une fois piégés, ces insectes sont digérés grâce à des enzymes spéciales permettant à la plante d'absorber les nutriments qui manquent dans le sol. Mais pourquoi carnivore? C'est pas une question d'appétit, de faim, mais de survie. De la jungle humide aux tourbières acides, les plantes carnivores ont prouvé qu'il y a toujours un moyen d'exploiter l'environnement, même dans les conditions les plus hostiles. L'évolution a transformé une faiblesse en force. Alors la prochaine fois que tu vois une plante carnivore, rappelle-toi, c'est un chef-d'œuvre de la nature. Si tu veux en savoir plus sur les merveilles de l'évolution, abonne-toi et laisse un like.